Yo siempre creí que el amor era un lujo que no merecía un tipo como yo. Un secreto sucio que se pudría en el fondo del pecho hasta que te ahogaba. Hasta que ese puto ascensor se paró entre pisos en el bloque viejo de la calle Elvira. En pleno corazón de Granada. Y Rubén, mi hermanastro, me miró con esos ojos que siempre me habían jodido la vida. Óscar, no llores. Coño, me dijo. Pero su mano ya estaba en mi nuca, tirando de mí como si fuéramos dos animales enjaulados. Y me besó. Me besó de verdad. Con la lengua que sabía a tabaco y a rabia contenida. Y en ese instante supe que todo el infierno que había tragado en silencio iba a estallar, arrastrándonos a los dos al abismo. Ese beso no fue romántico. Ni tierno como en las películas cutres que veo a escondidas. Fue un puñetazo en la boca del estómago. Un jódete al mundo que nos había obligado a fingir. Yo. Óscar. 28 años. Mecánico en un taller de motos en el Albaicín. Con las manos siempre manchadas de grasa y el alma de mentiras. Rubén. Mi hermanastro desde que teníamos 15. 4 años mayor. Con su cuerpo de torero aficionado y esa sonrisa que desarmaba a cualquiera en las fiestas de la feria. Vivíamos en el mismo piso de 3 habitaciones en un barrio donde las paredes oyen todo, mi madre. Viuda prematura. Y su padre. El viudo empedernido que nos unió en esta farsa familiar. Granada. Con su sol que quema la piel y sus callejones que guardan secretos como el mío. Era el escenario perfecto para esta mierda. Yo era gay. Lo sabía desde los 13. Cuando vi a un chico en la playa de la costa y sentí que el mundo se me caía encima. ¿Pero decirlo en voz alta? Ni de coña. En una ciudad donde la Semana Santa procesiona cruces y la gente te mira torcido si no encajas en el molde. El silencio era mi armadura. Rubén lo sabía. O al menos lo intuía. Porque una vez, borrachos en una noche de moros y cristianos, me había pillado mirando su pecho desnudo y solo se rió, pasándome la botella sin decir nada. Esa complicidad muda nos ataba. Pero también nos envenenaba. Él era hétero. O eso decía. Con novias que duraban lo que un suspiro y una reputación de ligón que lo salvaba de las sospechas. Pero en casa. Cuando mi madre no miraba. Sus roces accidentales en la cocina. Su forma de quedarse mirándome en el baño. Eran como chispas en gasolina. Yo lo quería. Joder. Lo quería con una fuerza que me hacía odiarme cada mañana al despertarme con el corazón latiendo su nombre. ¿Y él? Él jugaba al borde del precipicio. Coqueteando con el fuego sin quemarse nunca. Hasta ese día en el ascensor. El calor de Granada en junio es un bastardo que te envuelve como una manta de plomo. Bajábamos del ático después de una discusión familiar que no era nada nuevo, mi madre lloriqueando por el trabajo que perdí el mes pasado. El padre de Rubén gruñendo sobre facturas y hombres de verdad. Yo iba callado. Con la cabeza gacha. Evitando los ojos de Rubén que me seguían como un imán. El ascensor era una reliquia. De esas de los años 70 con puertas de rejilla que chirriaban como almas en pena. Entramos. Pulsé el 0. Y de repente. Un traqueteo. Una luz parpadeante. Y nada. Oscuridad relativa. Solo la bombilla de emergencia que titilaba como una vela moribunda. Mierda. Mascullé. Pulsando el botón de alarma. Silencio. Rubén se rió. Esa risa grave que me erizaba la piel. Tranquilo.
Oscar. No nos vamos a morir aquí. Pero su voz tenía un filo. Un temblor que no era del encierro. El espacio era minúsculo. Olía a metal caliente y a su colonia barata. Esa que usaba para impresionar a las chicas en el Sacromonte. Me apoyé en la pared, sintiendo el sudor resbalar por mi espalda. Y él se acercó. Demasiado cerca. Hace calor. Dijo, quitándose la camiseta con un movimiento fluido, quedándose en pantalones vaqueros que marcaban cada músculo de sus piernas. Lo miré, incapaz de apartar los ojos. Y ahí estaba, el abismo. Su pecho subía y bajaba. Pecas salpicadas como estrellas en la piel morena. Y yo recordé todas las noches en que había fantaseado con lamer esa sal. Rubén. No. Susurré. Pero mi voz era un hilo. Trader. Él se inclinó. Su aliento en mi oreja, siempre has querido esto. ¿Verdad? Yo también. Joder. Y entonces. El beso. Sus labios duros. Urgentes. Mordiendo los míos como si quisiera castigarme por años de silencio. Mis manos subieron a su pelo. Enredándose. Y por un segundo. El mundo se redujo a eso, su lengua explorando mi boca. Su cuerpo presionado contra el mío. Duro. Vivo. ¿Real? Gemí contra él. Y fue como romper una presa. Pero el ascensor se sacudió. La luz volvió. Y nos separamos jadeando. Con los ojos llenos de pánico y algo más oscuro. Más profundo. No hablamos de eso esa noche. Bajamos como si nada. El ascensor escupiendo al mundo como un secreto mal digerido. En casa. Mi madre preparaba gazpacho. Ajena a todo. Y el padre de Rubén veía el fútbol en la tele. Gritando goles que no importaban. Cenamos en silencio. Yo con el sabor de él todavía en la lengua. Rubén evitando mi mirada mientras se servía más vino. Me fui a la cama temprano. El corazón martilleando como un tambor flamenco en mis costillas. Esa noche soñé con él, no con el beso. Sino con lo que vendría después. El rechazo. La culpa. El cuchillo en la espalda de la familia. ¿Por qué en Granada? En una familia como la nuestra católica de misa dominical. Con abuelas que rezan rosarios por los pecados modernos. Un beso entre hermanastros no era solo un error. Era el fin del mundo. Yo lo sabía mejor que nadie. Desde que mi padre murió en aquel accidente de coche cuando yo tenía 10. Mi madre me había criado con la idea de que el hombre debe ser fuerte. Recto. Con mujer e hijos a los pies. No como esos maricones de la tele. Decía. Cruzándose de brazos. Y yo asentía. Tragándome las lágrimas. Porque amarla significaba mentirle. Rubén llegó un año después. Con su madre muerta en el parto y su padre buscando refugio en nuestra casa. Al principio. Fue un intruso, alto. Ruidoso. Robándome el espacio en la mesa. Pero luego. En la adolescencia. Cuando yo descubría mi cuerpo en la oscuridad y él entrenaba en el gimnasio del barrio. Algo cambió. Sus bromas se volvieron toques. Sus miradas se volvieron promesas rotas. Una vez. En la azotea compartida. Fumando a escondidas. Me dijo, Oscar. Eres el único que me entiende.
Y yo quise creer que era amor. No lástima. Pero él salía con chicas. Yo me follaba a tíos en moteles cutres del extrarradio. Y el secreto nos comía vivos. Ese beso en el ascensor fue la grieta. La que dejaba entrar la luz. O el veneno. Los días siguientes fueron un infierno lento. De esos que te cuecen a fuego bajo hasta que la piel se arruga. Rubén actuaba normal, salía a correr por las calles empedradas del Albaicín al amanecer. Volvía oliendo a jazmín y esfuerzo. Y me guiñaba un ojo en la cocina como si fuéramos colegas de toda la vida. Pero yo lo veía en sus hombros tensos. En cómo se demoraba en la ducha. Dejando la puerta entreabierta como una invitación muda. Yo. Por mi parte. Me hundía en el taller, desarmando motores. Gritando órdenes a los aprendices. Con las manos temblando cada vez que recordaba su sabor. Granada conspiraba contra mí, el sol implacable en la Plaza Nueva. Donde parejas heterosexuales se besaban sin pudor. Me recordaba lo que no podía tener. Una noche. En el bar de la esquina. Un amigo me presentó a un tipo. Un turista rubio con acento catalán. Y acabé en su hotel. Follando con rabia. Imaginando que era Rubén. Al día siguiente. La culpa me aplastó como una losa. ¿Qué coño hacía? ¿Traicionándolo antes de que él me traicionara a mí? ¿Por qué lo haría? Lo sabía. Él era el dorado de la familia. El que traería nietos. El que encajaba. Yo era el roto. El que se emborrachaba solo en el mirador de San Nicolás. Mirando la Alhambra iluminada y preguntándome si Dios me odiaba tanto como yo me odiaba a mí mismo. La presión se acumulaba como nubes de tormenta sobre la Sierra Nevada. Mi madre empezó a notar algo. Óscar. ¿Estás bien? Pareces un fantasma. Le mentí. Como siempre. Culpando al calor. Pero en casa. Las cenas se volvían minas, el padre de Rubén contando chistes machistas sobre maricas en el trabajo. Rubén riendo para encajar. Y yo mordiéndome la lengua hasta sangrar. Una vez. Después de una bronca por una cuenta atrasada. Me encerré en mi cuarto y lloré como un crío. Golpeando la almohada hasta que oí un golpe en la puerta. Era él. Déjame entrar. Coño. Entró. Se sentó en la cama. Y por un segundo pensé que íbamos a hablarlo. En cambio. Me abrazó. Fuerte. Como un hermano de verdad. Y susurró, aguanta. Óscar. Todo va a salir bien. Pero sus manos se demoraron en mi espalda. Bajando un poco demasiado. Y el aire se cargó de electricidad. No pasó nada no esa noche. Pero el silencio entre nosotros se volvió espeso. Asfixiante. Yo empezaba a odiarlo, por darme esperanza y quitármela. Por ser el sol que me quemaba sin calentarme. Y en las noches. Solo. Me tocaba pensando en él. Odiándome por cada gemido que escapaba con su nombre. Era una tortura exquisita. El tipo de dolor que te hace cuestionar si mereces el aire que respiras. Granada. Con sus fiestas de Corpus Christi llenas de vírgenes y procesiones. Me parecía una burla, todos fingiendo santidad. Yo fingiendo normalidad. ¿Cuánto más podía aguantar antes de romperme? El turning point llegó una semana después. En la peor forma posible. Era un sábado de julio. El aire cargado de olor a frituras de las churrerías en la calle Reyes Católicos. Habíamos ido al mercado de la Plaza Beiber Rambla.
Mi madre insistiendo en que necesitábamos aire familiar. Rubén cargaba las bolsas. Yo empujaba el carrito. Y todo era una farsa idílica hasta que mi teléfono vibró. Un mensaje de un número desconocido, una foto mía. De espaldas. Saliendo del motel con el catalán. Seguido de texto, sé lo que eres. Maricón. ¿Quieres que tu familia lo sepa? El corazón se me paró. ¿Quién coño? Miré alrededor. Paranoico. Y vi a un tipo en la esquina. Un conocido del taller al que había rechazado una vez. La rabia me subió como bilis. Borré el mensaje. Pero el daño estaba hecho, el secreto. Mi armadura. Se resquebrajaba. Esa noche. En casa. No pude comer. Rubén lo notó. Me siguió al baño. Dime qué pasa. Óscar. Y yo. Con la voz rota. Se lo conté todo, el chantaje. El miedo. El beso que nos había jodido. Él palideció. Pero no se apartó. No dejaré que te hagan daño. Dijo. Y me besó de nuevo. Esta vez en el pasillo oscuro. Con la puerta de mi madre a metros. Fue desesperado. Sus manos en mi cintura. Mi espalda contra la pared fría. Pero el placer se mezcló con terror, ¿y si nos pillaban? Terminamos jadeando. Y él murmuró, tenemos que pararlo. ¿Pero parar qué? ¿El deseo? ¿La mentira? Al día siguiente. El chantajista subió la apuesta, otro mensaje. Exigiendo dinero. Pagué. Con mis ahorros del taller. Pero sabía que no acabaría. Estaba acorralado. El pánico royéndome las entrañas como un ácido. Rubén quiso ayudarme. Pero yo lo alejé, no te metas. Joder. Esto es mi cruz. Él insistió. Siguiéndome al trabajo. Durmiendo en mi puerta como un guardián. Su cercanía era un bálsamo y una herida, cada mirada suya me recordaba lo que no podíamos tener. Una noche. En la azotea. Fumando bajo las estrellas que parpadeaban sobre la catedral. Le confesé lo profundo, te quiero desde que eras un crío con acné. Rubén. Y me mata. Él se quedó callado. Y luego, yo también. Pero. Somos familia. Esa palabra. Familia. Fue el cuchillo. Me fui. Dejando el cigarro apagado en el suelo. Y esa noche no dormí. El turning point no fue solo el chantaje, fue darme cuenta de que el verdadero encierro no era el ascensor. Sino esta vida que nos devoraba vivos. La ciudad parecía cerrarse sobre mí como las murallas de la Alhambra. Paseaba por el paseo de los tristes. Oyendo el agua del Darro murmurar secretos que yo no podía contar. Y me sentía un fantasma en mi propia piel. El taller se volvió un refugio precario, desarmaba carburadores con furia. Ignorando las miradas de los compañeros que susurraban sobre el marica. El chantajista no paraba, más fotos. Más demandas. Una vez. Me citó en un bar cutre de La Chana. Y fui. Temblando. Con un sobre de billetes. Sonríe. ¿Bonito? Dijo. Sacando el móvil. Pero Rubén apareció de la nada. Empujándolo contra la barra, tócale y te mato. Hubo gritos. Cristales rotos. Y salimos corriendo.
su mano en la mía como un ancla. En el coche, de vuelta a casa. Él condujo en silencio. Y yo lloré. Por primera vez en años. Soltando el veneno, no puedo más. Rubén. Quiero morir. Él paró el coche en un mirador desierto. Me abrazó contra el volante. Y sollocé contra su cuello. Oliendo a sudor y a él. No digas eso. Coño. Eres lo mejor que tengo. Sus palabras me destrozaron, ¿lo mejor? Entonces, ¿por qué nos torturábamos? Esa noche. En mi cama. Él se coló. Desnudo. Y follamos por primera vez. Fue crudo. Urgente. Sus uñas en mi espalda. Mis dientes en su hombro. Ahogando gemidos en la almohada. Al amanecer. Yacimos exhaustos. Y por un momento. Creí en un nosotros. Pero la realidad irrumpió, un golpe en la puerta. Mi madre, ¿Óscar? ¿Estás bien? Nos vestimos a prisa. Culpables. Y el secreto se volvió más pesado. Como una cadena al cuello. El dolor se volvió Nam. Una anestesia que me dejaba caminar por Granada como un zombi. Iba a misa con la familia. Fingiendo devoción. Mientras rezaba en silencio por un milagro que no llegaba. Rubén y yo nos veíamos a hurtadillas, un beso robado en el baño del bar. Una mano en el muslo bajo la mesa. Pero cada roce era una promesa rota. Cada noche juntos un riesgo calculado. El chantajista desapareció después de la pelea. Pero el daño persistía, yo me veía en el espejo y odiaba al hombre que devolvía la mirada. Flaco. Ojeroso. ¿Roto? Mi madre empezó a presionar, encuentra una novia. Hijo. Es hora. Y Rubén. En su rol de hijo perfecto. Salía con una chica del trabajo. Una morena de ojos grandes que lo besaba en las fotos de Instagram. Verlo dolía como un hierro candente, él. Que me había hecho suyo. Ahora fingiendo para el mundo. Una noche. Lo confronté en la cocina. ¿Cuchicheando? ¿Esto qué es? ¿Un jueguito? Él se giró. Furioso, es supervivencia. Óscar. ¿Quieres que nos echen a la calle? Sus palabras me abofetearon, supervivencia. Como si amar fuera un lujo que no podíamos pagar. Me fui al Albaicín. Subiendo las cuestas empinadas hasta un bar de flamenco donde el cante rasgaba el alma. Bebí hasta olvidar. Y acabé en brazos de un desconocido. Follando con odio. Limpiando la suciedad de Rubén con más suciedad. Al día siguiente. Él lo supo, siempre lo sabía. Y no dijo nada. Solo me miró con ojos que gritaban traición. El silencio entre nosotros se volvió un muro. Y yo me hundí más. Durmiendo 16 horas. Ignorando llamadas. Perdiendo turnos en el taller. Estaba tocando fondo. El lugar donde el alma se rinde. Y solo quería que doliera lo suficiente para no sentir nada. El clímax estalló en la peor noche posible, la boda de una prima en las cuevas del Sacromonte. Con flamenco y vino peleón fluyendo como sangre. Granada se vestía de fiesta. Luces colgando de las cuevas blancas. El eco de palmas y taconeo retumbando en las colinas. Yo iba de frac prestado. Rubén de smoking que le ceñía los hombros como una segunda piel. Mi madre nos arrastró. Para que conozcáis gente.
Y ahí estaba ella. La novia. Radiante. Besando a su hombre como si el mundo fuera eterno. Nos sentamos en una mesa apartada. El aire espeso de humo y jazmín. Y Rubén pidió ron. Bebiendo con una sed que no era de alcohol. Yo lo observaba. El nudo en la garganta apretándose, él. Tan cerca y tan lejos. Riendo con primos que lo idolatraban. Una chica se le acercó. Bailarina de ojos felinos. Y él bailó con ella. Sus caderas moviéndose al ritmo gitano. Y yo sentí náuseas. ¿Era eso? ¿Volver a lo de siempre? Me levanté. Salí a la terraza caverna. El viento nocturno azotando mi cara. Y vomité el gazpacho y la rabia contra la pared. Cuando volví, él estaba ahí. Esperándome en el pasillo oscuro. Óscar. Hablemos. Pero no era una charla, era el fin. No puedo seguir así. Dije. La voz quebrada pero firme. Te quiero. Pero esto nos está matando. O lo decimos todo. O paramos. Él se tensó. Los ojos brillando bajo las guirnaldas. Estás loco. Mi padre me desheredaría. Tu madre se moriría de vergüenza. Pues que se mueran. Grité. El flamenco ahogando mi voz. Prefiero el infierno solo que este purgatorio contigo. Lo empujé. O él a mí. No sé. Y terminamos en una alcoba vacía. Sus manos en mi camisa. Rasgando botones. No me dejes. Murmuró. Y me folló contra la pared de adobe. Desesperado. Susurrando mi nombre como una oración. Fue el sexo más crudo. El que duele porque sabe a Dios, lágrimas mezcladas con sudor. Uñas clavadas hasta sangrar. Después. Yacimos en el suelo. El eco del cante como un lamento. Y él dijo lo que nunca, te amo. Óscar. Pero tengo miedo. Yo lo abracé. Sabiendo que el clímax no era el orgasmo. Sino la verdad dicha en voz alta. Salimos por separado. Fingiendo sonrisas para la familia. Pero algo había roto, la ilusión de que podíamos escondernos para siempre. La familia notó la grieta. Como hienas oliendo sangre. Mi madre me acorraló en la cocina al día siguiente. ¿Qué te pasa con Rubén? Os miráis como perros rabiosos. Mentí. Balbuceando sobre el alcohol. Pero sus ojos. Esos ojos que habían visto mi padre irse. Me perforaron. No me mientas. Hijo. Sé que ocultas algo. Y por un segundo. Quise soltarla, contarle sobre los besos. Las noches. El amor que me consumía. Pero tragué saliva. Y el momento pasó. Rubén. Por su parte. Se volvió distante, salía más. Volvía oliendo a perfume ajeno. Y cada puerta que cerraba era un portazo en mi pecho. Intenté hablarle. Pero él esquivaba, ahora no. Óscar. El rechazo dolía más que el chantaje. Porque venía de él. El único que me había hecho sentir entero. Empecé a caminar solo por Granada al alba. Subiendo al Generalife donde los jardines susurraban paz que yo no encontraba. Allí. Entre cipreses centenarios. Me sentaba y lloraba. Preguntándome si el amor valía este precio. Una mañana.
Lo vi, a Rubén. En el Parque García Lorca. Besando a la bailarina. No era casual, era deliberado. Una puñalada pública. Corrí. El corazón en la garganta. Y esa noche lo enfrenté en su cuarto. Basta de juegos. Si me quieres. ¿Elige? Él se derrumbó. Confesando, no puedo. Oscar. La familia. El trabajo. Todo se iría a la mierda. Sus palabras fueron el clímax final, no el grito. Sino el silencio que siguió. Donde entendí que el amor. En nuestra jaula. Era una condena. Me fui. Cerrando la puerta suave. Y por primera vez. Sentí no rabia. Sino liberación amarga. El mundo no acababa, solo empezaba a reconstruirse sin él. En las semanas que siguieron. El vacío se instaló como un inquilino permanente. Dejé de mirarlo en las comidas. De buscar su sombra en las calles. Me centré en el taller, pedí horas extras. Ahorré para un piso propio en las afueras. Un cuchitril con vistas al río Genil. Mi madre lo notó. Y una noche, mientras pelaba patatas, me dijo, hijo, si hay algo, puedes contármelo. Su voz temblaba. Y yo rompí, no todo. Pero lo suficiente. Mamá. Amo a alguien que no debo. Ella palideció. Pero no gritó, solo me abrazó. Susurrando, sea quien sea. Mereces ser feliz. Fue el primer perdón. El mío propio. Rubén. Mientras se hundía, lo vi demacrado. Bebiendo solo en el balcón. Y su padre lo regañaba por perder el norte. La bailarina lo dejó. Rumorando sobre un secreto oscuro. Y él empezó a buscarme con los ojos. Pero yo ya no estaba ahí. Una noche. Me esperó en la puerta del taller. Lluvia granadina empapándonos. Perdóname. Oscar. Fui un cobarde. Lo miré. El agua resbalando por su cara como lágrimas. Y dije, sí. Lo fuiste. Pero yo también. ¿Por quedarme tanto tiempo? No nos besamos, solo nos abrazamos. Hermanos rotos. Y él murmuró, ojalá hubiéramos sido distintos. Su padre lo descubrió días después, un mensaje mío en su móvil. Inocente, pero revelador. La bronca fue épica, gritos en el salón. Platos volando. Mi madre intercediendo con rosario en mano. Eres una vergüenza. Bramó el viejo. Rubén no negó, solo dijo, lo amo. Papá. ¿Y punto? El escándalo nos partió, él se mudó a un piso en el centro. Yo aceleré mi huida. Pero en el caos hubo justicia poética, el padre de Rubén. Viudo y solo. Se quedó con su orgullo herido. Durmiendo en un sofá que olía a arrepentimiento. La curación no fue un bálsamo suave, fue un raspado de heridas. Sangriento y necesario. Me mudé a un ático diminuto en el Realejo. Con vistas a la catedral que me recordaban lo pequeño que era mi dolor ante lo eterno. Al principio. Las noches eran un pozo, me despertaba sudando. Con su nombre en los labios. Y corría a la ventana para gritar al vacío. Pero Granada. Traidora y generosa. Me tendió la mano.
Encontré un grupo en el centro Luti de la calle San Antón, tíos como yo. Con historias que dolían pero sanaban. Allí. En círculos de sillas plegables. Conté lo del ascensor. Las mentiras. El amor ciego. No fue amor. Dijo uno. Un profesor de ojos sabios. Fue supervivencia mal disfrazada. Y joder. Dolió. Pero liberó. Empecé a salir, no follando a lo loco, sino caminando con un chico llamado Mateo. Un pintor de la facultad con manos manchadas de óleo y una risa que no pedía excusas. No era Rubén, nunca lo sería. Pero me enseñó que el deseo podía ser luz. No cadena. Mi madre visitaba. Trayendo torrijas y preguntas tímidas, ¿cómo está él? Le mentí al principio. Luego verdades a medias. Una tarde. En mi nuevo piso. Lloró, perdóname por no verte antes. La abracé. Y en ese abrazo. Curamos lo nuestro, no perfecto. Pero real. Rubén pagaba su precio, lo vi en fotos de amigos. Flaco. Con barba descuidada. Trabajando en un gimnasio de mala muerte. Su padre lo había echado. Heredando solo deudas y silencio. Intentó contactarme. Mensajes que borraba sin leer. Hasta que una noche apareció en mi puerta. Borracho. Con una botella de manzanilla. Óscar. No puedo sin ti. Lo dejé entrar. No por piedad. Sino por cierre. Hablamos hasta el alba, sus miedos. Mis heridas. El ascensor como metáfora de nuestra jaula. ¿Te libero? Le dije. Y él asintió. Lágrimas surcando su cara. No follamos, solo dormimos. Espalda con espalda. Como extraños que se despiden. Al amanecer. ¿Se fue? Y yo sentí paz, no venganza. Sino equidad. Él aprendería a vivir sin máscara. O se ahogaría en ella. Yo elegí vivir. Los meses se volvieron rutina bendita, mañanas en el taller. Tardes con Mateo pintando la Alhambra desde mi balcón. Noches en bares de la calle Calderería donde el temoruno sabe a renacer. La familia se resquebrajó pero no rompió, mi madre rezaba por Rubén en secreto. Su padre lo llamaba a veces. Gruñendo arrepentimientos. Yo no los juzgaba, solo avanzaba. Una vez. En la feria de San Fermín no. Espera. En las fiestas de la Virgen del Carmen. Vi a Rubén bailando sevillanas con un tipo. Sonriendo de verdad. Y sentí un pinchazo. No de celos. Sino de alivio. Él había elegido su camino. Yo el mío. La curación era esto, no olvidar. Sino integrar el dolor como una cicatriz que cuenta la historia. Y en Granada. Bajo el sol que todo lo perdona. Empecé a creer que merecía el amor sin cadenas. El eco de aquella noche en el Sacromonte aún resonaba cuando empecé a reconstruir. No fue lineal, hubo retrocesos. Noches en que el fantasma de Rubén se colaba en mis sueños. Susurrando promesas rotas. Pero aprendí a levantarme. A mirar el espejo sin odiarme. El grupo Luti se volvió mi ancla, allí. Entre cafés amargos y confesiones crudas. Entendí que mi historia no era única. Sino un hilo en el tapiz de Granada. Ciudad de moriscos y conversos que saben de secretos enterrados. Mateo entró suave. Como el viento del poniente,
nos conocimos en una expo de arte en el Palacio de la Madraza. Él pincelando retratos de gitanos con ojos que veían el alma. Tú pareces tener una. Me dijo. Y reí. La primera risa genuina en meses. Salimos. No a follar, sino a caminar, por el río Darro. Recogiendo piedras lisas como recuerdos pulidos. Él me contó su salida del armario a los 18. La paliza de su padre en un barrio de extrarradio. Y yo le hablé del ascensor. Del beso que me salvó y me condenó. No fue condena. Dijo. Besándome la sien. Fue el principio. Con él. El sexo era exploración. No guerra, cuerpos entrelazados en sábanas que olían a lavanda. Risas ahogadas en besos lentos. No borraba a Rubén. Pero lo ponía en perspectiva, un capítulo. No el libro. Mi madre evolucionaba a trompicones. Venía los domingos. Con empanadas de pimiento y novelas rosas que fingía leer. Una vez. Trajo un rosario nuevo, para que Dios te guíe. Lo acepté. No por fe ciega. Sino por amor filial. Le conté más, sobre las noches solo. El miedo a ser el marica del barrio. Ella lloró. Pero luego, tu padre habría querido verte feliz. Óscar. Aunque no lo entienda. Fue su forma de pagar, no entendiendo del todo. Pero amando igual. El padre de Rubén era otra historia, un muro de orgullo andaluz. Pero el vacío lo agrietó. Llamó una vez. Voz ronca, dile a mi hijo que vuelva. No por mí. Por él. No lo hice, era su cruz. Rubén. Desde su exilio autoimpuesto. Mandaba postales, de la Costa Brava. Donde trabajaba de monitor de surf. Con frases como aprendiendo a flotar. Sonreía al leerlas, él pagaba. No con ruina. Sino con soledad que forja hombres. Yo. En mi ático. Pintaba con Mateo, no arte. Sino paredes de azul cielo. Borrando las sombras del pasado. La ciudad me curaba a su ritmo, en el mercado de San Agustín. Comprando aceitunas que crujían como huesos sanos, en el Teatro Isabel la Católica. Viendo obras de Lorca que gritaban mi verdad reprimida. Un día. Crucé con Rubén en la puerta de Elvira, él con una mochila. Yo con bolsas del súper. Nos paramos. El tráfico rugiendo alrededor. Hola. ¿Extraño? Dijo. Sonrisa torcida. Hola. Superviviente. Respondí. Hablamos 5 minutos, de nada y todo. Sin tocar el abismo. ¿Se fue? Y yo seguí. El corazón ligero. La curación era esto, encuentros que no duelen. Sino que cierran. Mirando atrás. Desde mi balcón en el Realejo. Con el sol de otoño tiñendo la Alhambra de oro. Me pregunto si el ascensor fue maldición o bendición. Aquel beso. Sudado y urgente. Fue el detonante que me sacó de la tumba que yo mismo cavaba. Hoy. Con Mateo durmiendo a mi lado. Su mano en mi cintura como un faro. Sé que sobreviví no por fuerza. Sino por rendición, soltar el control. Dejar que el río de la vida me lleve. Rubén llama a veces. Voz más ligera. Contando de un novio en Barcelona. Un catalán que lo hace reír. Me lo merecía. Dice.
Y yo asiento al teléfono. Feliz por él. Mi madre viene a cenas. Trayendo a su hermana. Y hablamos de todo menos de tabúes, el silencio ya no pesa. El taller prospera, ascendí a jefe de equipo. Con aprendices que me miran con respeto. No lástima. Granada. Con sus callejones que serpentean como venas. Me susurra que el amor no es posesión, sino eco. Pero el deán persiste. Un susurro en la brisa, ¿y si hubiéramos elegido antes? ¿Valió la pena el dolor? No hay respuestas claras. Solo esta certeza, en el encierro de un ascensor. O de una vida fingida. Siempre hay una puerta que se abre si empujas. Y al otro lado. No siempre el abismo. Sino la luz cruda de ser tú.